Cholo po nang, cholo nephan nang ong mo. Nang nephan nang ong mo, nang nang pulo ye. Nang Karbi asap ye nang, netar mari nang pu nephan nang pulo ye. Pulo nang nephan nang ong mo po. Chonjirso, bouquet, lapen tangka, certificate. Congratulations bangso, lapen te alanglitum aphan sitame la kehok alo bi bajir bini phasi pachinilo. Congratulations. Trophy, certificate. Poisa chodeng hapeng nai thing nai. Choro pik lo. Lasi ahut pik. Nongbi Chidu Karbi Talent Hunt Dance Competition 2026 apharman kehai pon abong mumar atum lo, alanglitum pensi pining apharman Nongbi Chidu Karbi Talent Hunt Dance Competition along chepahai ponlo, lasi kechengsi nangtum bangthom aphan ta big congratulation. Lasi alangtum konat ahavar pensi kevang ma, kechengsi abang ne amen si chini pon iktung po, lasi nang nat ahavar pensi kevang ma, asapso nang introduction chethanji ma. Neke Diphu pensi kevang, anke neli men ke Superbi Teronpi. Which class you study? Class 7. Okay. Nang ke second runners up di. Lasi nang second runners up nang pini chepahai ponlo, lasi ko-an ning arong lo chethanji ma. Nening ke arong olo, ne second dun un apot. Anke nangning matha ma, nang haidun unji pu, nang nong-e longdunji pu nangning kachethe do ma nang? Ning chethe abang ke ave sita non ne haidundet lo ke mesen lo pulo. Nangning kachethe ave sitame haidundet apot non ke ning arong ma ning arong ve? Ning arong olo. Lapen dak bangso ta dolang winner, alangsi pining abang ke kechengsi anong-e kachepalong pon abongso lo. Lasi bongso, nang men, apai po amen, anke nangtum arong men nangchethanji ma? Nang men nangchethan tha? Rukmini Terangpi. Anke apai po amen abang ke? Nobomi Tissopi. Oh, nangtum arong konat lo? Dokmoka. Dokmoka, okay. Nang school dun ma dunde? Dun. Oh, ke nangtum, nang ko-an class lo non charli pon lapen school amen nangchethanji ma? Class 3. Ke school amen ke? Saint Xavier English High School. Okay. Anke nang pini ke first runner up ta kali, second runner up ta kali di, winner. Pini ke nangsi kechengsi anong-e kachepahai pon di. Lasi nangning arong ma nangning arong re nang? Arong. Nangning arong, asapso si nangning arong ma nangning arong o-an lo? Nening arong o. Nangning arong o-an lo? Dak kekan along ke matmat lo nangphan dak kevan ke? Ma pensi kevang nang? Nema. Nangphan ma. Ke kekan ke masi nangthan than lo nangphan? Surya sir pen music sir. Nang thank you pu ingtung ma latum aphan? Lalo, bongso la alangsi winner ponlo lapen punat first runner up di, first runner up chepalong abang pilo, lasi first nang introduction. Kardom, neli men Merlika Terangpi, Kokolia pensi kevang. Nang ko-an angdeng do non charli bom ke? Class 9. Nang ladak penang an kekan kachepate atum do di, sitame nangtum bangthom vet kehai pon lapen nang ta first runner up si chepahai ponlo, lasi nang ko-an ning arong non chethan nangji ma? Nening ke arong olo, first ne expect pen ne long olo. Kethek sop ta kaprek kaprek, dele le thek kali, kangtum kethek kaprek kaprek kethek do, lasi sitame long lo nening arong pon olo. Nat ahavar pu nang ke? Bokolia. Bokolia pen. Ke nangphan dak kekan ke nang non ladak la first time si participate dun ma lapen aphrang ta nang nane kekan chepate dun dolo ma? Aphrang ta dolo, dance Karbi Anglong dance along second runner up. Ke pini abang ke first. Oh. Di? Hadak abang ke second lo lapen pini abang ke first lo di. Ke nang kehaidunji aphan ning kethe ave pusi pulo sitame nang longdun lo di. Lasi once again congratulations to you. La bongso bangkethom aphan ta congratulation pidunlo lapen ke ansose dak Karbi Anglong chot kali, Assam kali lapen India along sitame arnisi alanglitum kekan pen Karbi akhei aphan nongme vanpo pu ning thelo, lasi kadokave nangtum bangkethom aphan ta congratulation lo de bongso. Lalo lapen dothulang ladak pini Longbi Chidu Karbi Talent Hunt along ke dak hini angdeng isi abang ke dance, isi abang ke mono acting competition do, lasi mono acting competition along atum aphan sitame neli chingki chethan padi aphan bor-i pon. Oi, acha. Trophy, certificate, lapen boho, boho bang sa pajir paprangpo, lapen bouquet, lapen certificate, langparta tangka. Di? Congratulations, lapen te ilitum along pang pen kehok alo do, nanglitum sitame ning chepabi nangne, lapen te ilitum cheparjadun bom nang di, lasi kehok alo kipi pajirji aphan, ilitum. Lalo pining Longpi Chidu Karbi Talent Hunt Mono Acting Competition ningkan 2026 apharman kachepahai pon abangphu abangphi atum ikhenlo. Dak kechengsi anong-e lapen dak adunthu lapen kethom anong-e. Ladak ke second runner up lapen first runner up lapen winner pusi anong-e ladak irponlo, lasi ladak bangkethom aphan ta neli alanglitum introduction enponji aphan neli bor-iponpo. Kechengsi abangke nanglitum bangkethom aphan ta chorolo lapen congratulation. Lasi kechengsi abangke nangli introduction asapso nangchipikji ma? Kardom, neli men Raju Ronghang, lapen ke neli Phuloni pen. Oh, ke nangli abangke? Kardom, neli men Sangpi Dorti Beypi, neli ta Phuloni havar pen. Nangli abangke? Kardom, neli men Romon Taro, neli mata Phuloni pen. Jo, pining ningkan 2026 apharman mono acting competition abangke Phuloni havar atumsi kethom anong-e ta pon-iketlo, lasi Phuloni havar atum aphan ke isi birta kemelo, puthot nangliphan neli karju kangtung lalo, nangli kehaidunji pu ko-an ning chethelo lapen nangli non winner anong-e chepalong pon-ik tanglo di, lasi ko-an ning aronglo, nangliphan kangnek anglum abang batchet asonsi nangketheklong dolo, lasi pilo puji nangli? Ning arong ke matha un-epinlo, pamo pen ta longle ako abangke ning si kluk kluk le he. Inut banghini atum ta nangther jailo. Longle bon ko nang kesar tang-eng le kopisi kedun nangji pu nangpu atum ta do. Ta neli ning duk de, kethekthe pusi longlelo pu abangke ning kethe ke dolo he, seta ajak amukha ta keklem ateng pen pulo tangte langdam sar pute pini isi bak kelong ibon puta chemathalo. Lasi ning arong ke, ning arongpiklo, athe lapuson avarsai Karbi Film Society atum kebi pon abangke Karbi akhei neliphan det le ning arong kalilo, Karbi akhei ta ning aronglo. Pen ke lapuson ning arong ke neli komentune ta longlelang, athe ke chepate dun bom angbong pen ta ongdung anong-e lapen ke ongdung aman abangke pinsi chelonglo. Lalo ning arong abangke. Lalo, nanglitum la mono acting po, pamo head president sir sitame Dilip Bey kehai pen asapso pachinilo, lasi pini nangli dak mono acting ke participate dun, halaso a dialogue asapso nangparjuji ma? Haladak abangke neli isi abangke a script si nangthanpo, pen asapso nangthanpo, isi abangke non malom matric exam along kepass dun di, percentage mepik lapen ke first division ongdung atum kelong do. Seta komatne aphan kipudam kali lapen ke lason ke pavedet nang. Seta inut banghini kethek atum pen arjulo, lapuson si do nangji, amatsi haladak pen first division nanglonglo, school hem pen ke aning arongpik si vanglo, jirpo jirpi adon arap atum aphan anta chethan bom si vang bom, aning arong bom si hem nangchelelo. Dak adon arap atum amehai alok ani atum hem inghongpetlo. Lapen ke halapu hem arlo abangke apo kithi si pangthai tanglo. Atheke atumi apo theng choyor chot pensi labangso oso aphan penap nang result mesen pulo tangte phala pharo pho ke jirpo jirpi atum aphan anesan pini ahim isi hini pen choli noi pu tumi theng choyor dam-et pen abangke todap theng choyor dam pen abangke neli hem nangchele thu abangke neli po abang avedet. Jo lapuson si manlo si haladak abangke neli ongdung penang an abangke kachiru si pilo. Choi apo nang, choi apo nang, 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 pulung, nang, Karbi asap ya, nang, litar mari, nang, puli, pali, nang, pulung, pulung, nang, panau, nang, po. Jo lapuson si ongdung emotional abangke acting korilo, si ong penang an abangke kangsai atum ta amekhri bulo ason si theklonglo, lahelo. Kangsai atum chot kalilo, non neli nangliphan interview nang-enbom apor ahut anta me malomso apor ke ahokpet si ning klovi asonsi dolo. Lasi kangsai abangphu atum sitame nangli kethek dokok ajoksi nangli kechengsi anong-e mate winner anong-e kachepahai ponlonglo, lasi once again congratulations to you Raju. Lapen dak ni ta do, lasi ni sitame Phuloni ahavar pen mat alangli ke second runner up di. Lasi nangli sitame ko-an ning aronglo ladak laso anong-e kelongdun pen, athema kachepate abangphu dopik di. Lasi sitame laso angbong pen nangli sitame dak second runner up sitame chepalong ponlo, lasi ko-an ning aronglo? Ning arongpiklo, mane jo lason anong-e ke neli ta pini henlo first lo kelong hedi. Ning arong mane chipu-ek thip penlo, hem pen ke lason mathathe, mane hadak competition dunpo. Long longle ta chinilo, ta ta dun langlangpo. Hem pen nangmatha he. Sabe dak abang ke longlo, mai ning arongpiklo jo. Nangli ke kopilo pini dak mono acting along paklangdun ke? Neli acting abang ke la non la sarpimar atum chojun long punoi, sikarkli long punoi di, ekdom han dengthippo di. Halake ne sopo aphan, halake ne pinan aphan, halake ne su aphan, han dengthip titik jo. Asapso nangparju-ik. Oh, malasi. Amat laso angbong pen han denglo, ke la kehor atum ke risomar atum horpo, ekdom pachetang theduk do mati, jinso metik, anke la le he. Amatsi hala sarpimar atum iphan nangpupu mati, han deng rari han long thai bi. Jo, hemphu ta longthelo pupo nangpupu mati, amat laso apotsi neli van le he. Amatsi neliphan, neli lasonlo cheparjan male neli sadak ok chodunlo, neliphan nangpulo. Amatsi phot sala, nephansi sarpi pu ha, nephansi han dengret pu ha. Konatsi neli kedeng kraipo jo. Ne sopo aphan, ne somar aphan banghini, ne pinan aphan mo nongve inglong pen nangle jongjong pusi neli la-anvet bo kedeng jo. Oh, lason henlo dialogue neli dak kaningje. Chorolo, neli la kepajutsi mate dak first runner up kechepahaidun abangphu sitame alang dolang, lasi alang pen sitame sapso ko-an ning aronglo aning alam neli arjengtung, athema nangli ta first runner up kechepate atum dopik di, kechengsi abang ke ko-an ning aronglo chethanji ma? Kechengsi abang ke neli pini lapuson ning nang arongdunji puke, lapen neli lapuson anong-e longji, lapen second an chepalongdunji pu abang ke neli ning ta matha damde. Lapen neli dak pini nangledunji pu abang ke neli 100% pen ke neli 90% ke lasonsi do nangledundelo pu abang ke. Sitame choro nangji neli jirpo alang netum bihek pen pajir, therapet dingrapet, laso ne jirpo alang Akash Rongpi, netum rong isivet lo, ne jirpo alangsi chepatedunnon, long tahai, lasi poisa ave apot nangsendun pu pulo alangli, alangli pen neliphan 500 an gari aphan, gari bhara aphan nangpidunlo. Te emergency amatsi neli ta chiritong thekthedet he. Lasi alangli neliphan la nangkerapdun, tangka nangkepidun pen neli dak nangkeledun pen second anong-e kelong ke nening arongpiklo. Lapen alang ajoinesi neli tame lapu-an angdeng kelongdunlo lapen nangkeledunlo. Nangli ke kopilo pini acting paklangdun ke? Acting ke mono acting, neli kecheparjandun ke lake ning duk meme, neli real apotsi cheparjandun ladak. Real apot pote neli cheparjandun ke ladak neli sopi bihek lang, ningkan isi ra ni kep ma ni krepho laso aphisi apai abang kat-ikjui. Neli bang ave aphisi kekat apai abang ta ahem chedamjui pu. Laso hala alang damjui pen ne sopi aphan kechelana kosonsi keduk, kosonsi kesung ma, halaso apotsi neli dak pini chepaklang do. Real story ma? Real story lo lake. Neli real story si ladak paklangdunlo. Sapso parjuchi ma? Neli son ho, kachiru pen ayat pen he. Konger apai, nang nalo kedo, vangoi, isopi bihek lang, chulang ichuar ta lang, nang lana dunoi, nang avedet kosonlo, nang choklo sa. Anta. Chok chorolo. Dak abangphutin atum aphan langlo isi awareness. Ladak monit atum aphan isi cherok tok kevanji aphansi kabor-i lason amono acting si pini kapaklang saide apotsi chorolo nanglitum aphan lapen pini ke grand finale along Phuloni atumsi haipon-etlo apotsi Phuloni ahavar along abangke grand celebration dopo lason ta isi ningkethe dolo lasi nanglitum bangkethom aphan ta nanglitum aphan nangchorodunlo. Puthot ansose ladak ilitum Karbi akhei angbong chot kalisi kaprek kaprek a-platform along ta lapu kachepatedun pen Karbi akhei aphan nongme vanpo pu pen ningkethe pensi puthot nanglitum aphan chorolo lapen alanglitum pen kachingki kachethan abang ington-ikkokpo, kurvangthu.